Gwokorwa amaigerio guciase abana banyaruka igoro yamabe yogosarwa ko munyaruka nigo genderete gukorekana ase ebunge ya South Mugrango ime county ya Kisii somo ase skuru y'abanyaruka ya Nduru oyo ariganiriye ne abisi yo mu representative we county ya Kisii Dorisaburi Donya Kolengana n'umuyogo unique bona abayibori babere bagasemigo kwene kibunango tutera baramangana yogosara kumwana umunyaroka naboyiga abanyaroka babori go kwa maisana se bikoro binga bunebyo eriko nyaro gwetanga naboyigo na samarito agenkyo omurikeito mirdedi mumanyi naroboti rwa senchira yowime Ugosarwa ku mwana mwiseke nigo kwabeire umuchando omonene asige kabono ime county ya Kisii asebono ekorekana buna wetera ugosarwa nigo kwa rentire ebikore by'abana abanyaruka konyora amarito amapema omurobiri obwokorwa ogosegeta gotiase abana abanyaruka ime county ya Kisii nigo ogendrete ase skuru y'abaiseke ya Nduru asebono abanyaruka chime isato bagendrete konyora amaigelio igoro yobe bwogosarwa amarito amapema gatia yande amange umorobiri yo ochakiwa no Women Rep we county ya Kisii Doris Aburi ase bateba bagendrete gosemia abanyaruka igoro yogosarwa. There are a total of 300, so that could be roughly 30, but we also have the scholars. Watoto wako na watoto. Sasa hii ndio inafanya sisi kama leaders tukuje tuongee, tufunze watoto wetu wasichana. Next December I want to host 500 girls, niongeze na 500 boys. Ndio sasa hii message itoke nje kwa kila mtu. But yule ako most affected, why we do it kwa wasichana ni kwa sababu mtoto msichana akipata mimba, mvulana ataingia class aendelee kusoma, msichana yeye atabaki nyuma. Tuna concentrate more but we are stretching mkono kwa watoto wetu wavulana. Amesema tutahamasisha pia wazazi, si itakuwa tu kwa muda, lakini tutaendelea katika hii county, katika hii nchi kuongea juu ya dhulma za kijinsia. Ningependa pia kuongezea kwamba ukeketaji pia huwa inachangia triple threat, yani mimba za watoto, alafu pia tuko na gender based violence, tuko na HIV infection, alafu so hizo ndio watu tunaweza kuelezea. Omotenene likorwa university ya Kisii aserieta kirioba mose nigo atebire ekero mwana omunyaruka agosarwa nigo agochencha ebirengereri byaye ebyo bikoirira erekonyora amarwaire asengencho yo wesanania ase obwanchani bwa mapema wose amarito amapema taganya gatanga mogo chuti agendo ngeke go chutigwa egento mogo kora sikabana baino ba omorembe tako babeko bosari butabugati ngencho asichinga kichabono egere na into tonyora bagarigia toborokererie asensemo ya masomo uchuti ogutwateba igego chenche birengereri by'abana barengereri nga ekere bachuti ubone bo babere bagutarenze mona batagete gutara omobunge omochore kurwa county ya Nyamira Irene Mayaka nigo asaba abayiboli gosemia abana babo kurwa asichinga bataraika chiskuru chinchira babwenerete komenya na gutiga gusara omwana omwiseke engane yo ya mentwa okoboko no muswati Eznas Nyaramba kurwa ekiombe kya Young Women Democrat Kwenye kurama bana chinyaruka unayigisaganika uko bamoko ba make one feel that lazima bagende baro so that they become women. They already women. Uko arokatari, it's not good for them. To tigerega siyo ukwana na bana asi abantu bayisiko usi abalimu. Teaching starts from the house. Start teaching abanina. Karansa na bayisike tell them that babunge amagoro and they open their books. Bakile kwa wana na basachi skali. Bakonyora na nechi boda bali bawote yango lift alafu kukunea bit. Batay bakanya bit. Tola kerani na ntoteba ninga at the end of the day ngakitogo kora abana baito bali bagukina bono gose bali bakonyora bono mbachi gosarwa batungina bale erinde na baro mambi batwa campaign batwale campaign ngakorwa setolo gochigaiga ntu asale tu nabambali gosarwa kuripotaria egetaseni kya Ndizi TV Litaliane Mildred Momanyi.